Ya. Tabi ninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku. Aku tetap datai merindang becherita laban tu bisi maya ngalih meh kelemai legi engka nyu nadai peluang nyadi tumu datai ke dua iti takut ke baka kemari nyu enda sempat becherita. Tu ngambi ke bisi ke dinga ku aku ari nya nyu datai kediri merindang kita tumu sehari tu. Au nyu pulai ngagai cherita ke ka dek kenatai ke aku ngagai kita ke sekali tu peninga. Nyadi aku ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke 29. Nyadi tusun ke 28 cherita tu deleka ke aku naka. Bala sida bala enggau bala enggau bakih iya siko iya ke bebini jadi enggau munsuh iya nya Au Kisan. Bala enggau Kisan udah bekenang ke. Pasal apai indai sida iya enda nemu mati enggau idup ba bini sida iya. Laban bini seduai Chela enggau Sudom bisi nanya. Lebuh mansang suba bisi datai enggau sida iya tang pulai tauka seduai aja datai derumah. Aa nya meh kebuah orang nya nanya. Nyadi dikemula ke bala enda nemu nya mati idup pia ne ko. Arap ke agi bisi idup meh. Pia deh ko bala madah ke bini nyadi bini iya bekenya meh. Ngarap ke nya agi bisi idup ngambi ke ulih bebalas ila. Uhh nyadi leka kitai dulu sida bala enggau kisan ke ngemula ke bini sida ba menua munsuh din tau ba rumah perada din. Diatu kitai nyau ngenang. Kasau ke ba menua iya dia. Udah kasau ke bemimpi betemu enggau enturun, kenu ko cherita, nya baru iya nemu ulah kasau enggau bala Iban kedua iko ke nemuai ngagai sida akia suba. Endang sigi munsuh ukai ati ke manah. Endang sigi ka nyerang sida iya kia. Nemu iya sekali tu. Nyadi iya pan berunding enti sekali da iya agi betemu enggau orang nya enda iya beampun-ampun. Enda iya baka enturun ke nulung iya nya nekung-nekung idung aja deh. Endang sigi ditemu ke iya. Pia deh ko ka iya apai sida iya. Ka sapa ka anembiak enti iya orang ari rumah sida nya sigi ditemu aku sigi dibunuh aku meh. Pia deh ko. Kasau tu bejaku kediri deh pengudah iya ke mimpi betemu enggau enturun tadi. Nyadi kasau nyu berendam amat enggau Iban meh nya deh. Bala enggau Kisan nya tang meh nya udah jadi enggau munsuh nyau bisi dendam enggau Iban dua iko nya laban ke udah ngemula ke iya. Ku ngumbai diri ka nulung ka ngabas sida ke iya tang iya ke ngemai orang ngayau ngagai menua sida kasau nya. Pengenyai sida tu. Nyadi leka kitai kasau ke udah bisi dendam endang sigi udah bisi nyimpan pemedis ati ngagai sida nya tadi. Diatu kitai nyu ngenang bala apai apai bala deh. Apai bala, bala sida serumah iya jalai bala sida damu kenu ko pia mega orang ke ba rumah apai apai kisan suba bala sida muan sida ajuk kenu ko cherita laban ke udah ngasai diri tak enda berasai sida ke nyau ngeluput luput lebuh maya ke bepantap ngelaban sida kasau din ku jaku ka munuh sida kasau. Tang meh orang ke delaban sida bangat kering. Tak enda berasai nekung-nekung asai sigi bisi kena idung tang lalu luput-luput nasib sida enda mati. Nyadi. Sekali tu. Pia deka seduai tu berunding ukai seduai aja sida rumah apai bala enggau rumah apai kisan berunding sida dua buah rumah tu. Sekali tu kitai amat enda mujur ngelaban sida kasau munyi ko sida angat. Pia deh ko seduai iya. Nyadi enda patut kitai tak enda mujur ke nya belama-lama. Iya nya baka kitai malu endar enti sema udah ditemu sida iya kitai tu ka nyerang ka ngayau sida iya. Tang meh enda mujur malu kitai, kitai mayuh sida iya sebuah rumah aja. Tau enda ulih laban kitai. Nyadi kena kitai mampul pemalu kitai nya manah agi kitai tu baum baru ngemai orang rumah bukai anang kitai dua buah rumah tu aja. Nyadi enti agi bisi bala sida anak tua din suba iya ke bebini jadi enggau indu indu musuh. Engka bala sida begumpul kitai magang-magang. Ngambi ke bela bisi besaup ngelaban sida nya. Enda patut sida enda lingkup laban kitai enti nya begumpul mayuh. Pia deh ko apai bala bejako enggau apai kisan kenu ko nya. Nyadi malu amat meh utai ke udah nyadi kenu ko cherita seduai lalu mupuk ngiga sida semenua ke dia ba semua bansa kitai Iban nya debai. Nyadi ka meh orang debai. Sida iya, orang ke semak enggau sida ka. Tang meh sida iya lebuh maya ke nyebut nama kasau nya mayuh nyu ka empulak-empulak nyebut ka enggai tang kati ku enggau bebasa agi ga sida ke apai bala enggau apai kisan laban dua iku nya semak enggau menua enggau sida iya. Nyadi kasau tu enda dipeda sida tang kala didinga derita tegal kering. Aa nya. Dinga rita aja nyadi apai kasau enggau apai bala apai kisan enggau apai bala ukai te dinga rita endang begulai enggau sida nyadi titih ke aja iya ga ngemai pia deh ko nya. Nyau udah chukup aum sida iya mansau kenu ko cherita amat enda jera. Apai kisan enggau apai bala enggau apai bala lalu ngemai sida iya mupuk merau. Iya meda. Enda berasai ngambi ke jampat gi datai ari ulu rumah sida Kasau. Sida tu tadi lalu ngetu laban enggai mansa rumah Kasau siang hari. Takut ke sida Kasau temeda. Sida tu agi ka kilik kin jauh nya kilik kin ngagai rumah endur anak seduai ke bebini suba. Laban sida suba nemu dua iku tu agi idup ngasuh dua iku tu ngiga bala nya din. Ngiga kaban belayan sida ke suba nyin pia deh. Tang sida iya enggai mansa sehari. Laban enti mansa sehari kasau legi enggai ke nemu ulah sida iya. Nya te kelalai sida tu peda kita. Nyadi iya hari malam kenu ku cherita sida iya lalu beranyut ngilah rumah sida kasau. Nyadi enda lama deleka kitai ngambi ke jampat agi datai ba rumah endur bala enggau kisan ke bebini. Nyadi datai dia nadai ngangau lalu sangkai sida perau lalu niki. Laban orang dia iya ke indu indu. Iya ke tuai enda mih udah ngelala sida tu lebuh maya bala enggau kisan ngemai sida iya ngalah ke rumah kasau keterubah suba. Mayuh udah ngelala orang. Ari nya kenu ku cherita sida niki dia. Nyo nyau tekenyit. Bala orang ke dia meda penatai sida mayuh amat ukai ukai baka ke dulu suba laban tu bisi rumah bukai deh debai kenu ko nya nyu digumpul magang-magang. Gaga amat meh bini bala enggau kisan nya Chela enggau Sudom meda bala kitai Iban mayuh datai debai apai bala enggau apai kisan kia. Nyadi pia mega bala enggau kisan kenu ko gaga meh apai indai bisi datai dia. Puu nasib mat meh deh idup suba apai pia deh ko seduai entua ko Chela enggau Sudom deh. Kumbai kami mati bala anak menemu kita ke agi idup seduai kisan nasib seduai ulih ngelepas kediri ulih muka diri. Seduai pun ditangkap munsuh meh. Ditangkap sida kasau, ditanchang orang. Tang laban seduai ke pintar. Ulih muka diri. Enti ne pia nadai ne peda enda kita betemu baru. Pia deh ko Chela enggau Sudom bejako enggau Apai Bala enggau Apai Kisan. Kenu ko nya. Nyadi enda Apai Bala enggau Apai Kisan nya tegenung ninga jako seduai iya laban sigi nemu bala nya ngemula ke bini iya dini bisi ditanchang orang sigi pulai ke menua sida kin dulu suba. Nangi deh. Nya nama re nya sida iya udah datai mayuh dia. Kenu ko. Dia meh apai bala kenu ko cherita lalu bejako enggau sida ke ba rumah nya bala sida ubong sida duyan dia. Nanya ke sapa bala kita ditu ke agi bisi dini agi kaban belayan kita ke semak menua tu. Pia deh ko seduai nyadi kitai tu ka ngaga kayau besai. Gumpul magang sida nya. Enda patut kitai tu tak enda telaban ke rumah sebuah aja. Munyi ko angat bala. Rumah sida kasau nya nadai nya bangat panjai ti nitih ke dipeda suba. Orang ke berani tegal kering dia ka siko iya aja. Enda patut kitai ngemayuh enda telaban ke nya. Dulu suba engka amat salah burung. Pia deh ko apai bala. Nyadi kenu ko cherita ubung enggau duyan lalu bejako agi bala sida iya ke menua nya tang jauh endar bepadah. Lama kitai bejalai ngagai sida tauka merau ngagai sida kin baru datai pia deh ku ubung enggau duyan. Tang taja pia enti kitai endang amat ka beguna ke sida iya. Nadai ga salah kitai bepadah lama enti lama meh. Laban nya pengawa ke beguna enti enda pia ngai ke menua kitai tu ambi kasau. Kitai ke meda bala sida ke bepantap ngelaban kita munyi ko bala enggau kisan. Mayuh bala sida nya. Iya enda chukup nanga sungai endur sida iya aja. Tentu ka nyerarai ila. Iya deh ko sida ubung enggau duyan nya. Nyadi ne tau enda de laban dulu nya ne tau enda de buru. Sema iya enda ulih bunuh kitai bala iya bukai ke ulih bunuh kitai. Nyadi sida inya diburu kitai ari endur nya. Enda utai rumah ga tunu ngicha ke nadai dia agi. Nemu iya takut ti rumah udah angus. Pia deka sida iya. Amat nya unggal. Nya ba runding aku bekenya. Enti rumah sida udah tunu kitai nyu kapa-kapa sida nadai pendiau. Tentu sida ka ngerari kediri ari endur nya. Pia ku sida iya. Nyadi dudi ngalah ke utai bukai rumah tunu kitai dulu. Pia deh ko. Sida iya berunding ka ngayau kiak baru deh nya. Betul nya ti rumah tunu dulu. Nya nama deh udah nya ubung enggau duyan kenu ko cherita ngemai bala ke engka iya ke agi bisi laban suba mih mati sida ke engka iya ke ngayau ngagai rumah sida kasau kiak mati magang suba. Nyadi bala kanan iya agi nya ke agi bisi. Nyadi nya meh ke dibai ubung enggau duyan ngiga bepadah ngemai bala sida ke bukai datai ngagai rumah sida perada kia kenu ko baum kia. Nyadi ngambi ke jampat agi ubung enggau duyan enggau bala sida ke bukai nurun nyadi datai ba menua orang ke digiga sida iya bala sida iya dia meh sida iya lalu bepadah kenu ko. Bisi pengawa ke berat enda alah kereja kami din. Mayuh ga kami nya ke begulai udah nganti ba rumah ka kami din. Pia deh ku ubung bala. Tang meh enggai enda ngemai kita kitu. Ngambi kitai ke mayuh agi ngambi ke tegap agi. Pia deh ku seduai iya ngambi pengawa ke lempung agi. Laban ka ngalah ke sebuah rumah. Nyadi rumah nya dia betuai ke kasau kenu ko bala enggau kisan. Nyadi anang irau ukai bansa kitai aja Iban enggau kitai begulai bekampi din ngelaban kasau. Sida kasau nya Iban sema iya enda alah kitai awak sida bela bemunsuh ka enggau pangan diri. Pia deh ko ubung enggau bala, ubung enggau duyan. Ngambi ke sida iya enda selali enggau pangan diri, enda meh sida ulih ngembuan menua nya. Iya enti sida sama kering sama tegal, pama iya besatup bela bansa sida iya empu empai temu. Sapa alai rari anu nya tang da pelaba enda kasau nya tan. Pia ku sida iya laban ka sebuah rumah aja nya orang ke dibai apai bala enggau apai kisan udah berapa buah rumah nya penuh rumah kami din. Nya tu ka ngemai kita kitu nambah ka ngambi kita lingkup kitai sekali rumah sida kasau nya. Pia deh ko temu sida iya ari bala enggau kisan suba ku iya dua iko tu ke udah diau ba rumah sida nya. Nya ke becerita nya. Nyadi kenu ko cerita maya nya orang ke dipadah sida tu ka enggau magang-magang. Nyadi kenu ko cerita ubung enggau duyan ke bepadah tadi bisi bulih tiga buah rumah. Bansa sida iya tu iya nya Rumah Jenang, Rumah Galang enggau Rumah Pungi. Nya nyau ditambah enggau rumah sida nya empu Rumah Perada udah berapa buah rumah sida. Nyadi pia mega orang ke debai apai bala enggau apai kisan bisi mega tiga buah rumah, Rumah Gelayan, Rumah Kibong enggau Rumah Ajup. Kenu ko kitai tu kitai Iban tu. Iya ke debai Apai bala enggau apai kisan tu. Laban alah umbuk seduai iya debai ngalah ke sida kasau kenu ko. Nya ka magang. Nyadi nyau penuh rumah sida perada endur sida tu diau maya ke orang ke datai kia enda entu chukup. Kenu ko cherita nya nadai ko enggau enti rumah Bangat enda chukup diau da tanah enggai nyadi ka rumah sida tu nyau enda penuh indi enda mayuh orang ke padah nyau enam buah rumah nya begulai ba sida iya aja dini nyalah deh nyadi nama deh bisi diau tanah gaga amat sida kelia bala sida ubung sida du sida du duyun duyan kenu ku cherita udah tu baru sida sepe. Nya baru sida ngasai nemu peninggi langit. Pia deh ko. Nyadi au ngelama tu gaga enda sida iya laban nadai orang ngalah ka. Tu iya kitai ngemayuh tu. Da pelaba ka aku enda beduko kitai ngelaban tembu meh sida nyedia. Pia deh ko runding sida nya kenu ko cherita. Nyadi meda kinya udah datai dia magang aum sida iya lalu ditimpuh nya. Nadai bangat lama kira menuju hari timpuh laban bala udah datai dia magang enggai nyadi timpuh lama. Sida ke datai kia endang sigi udah bisi bebai ke perengka magang nya laban endang sigi dipadah ke ngayau. Ari nya timpuh nya sigi enda lama. Tujuh hari nya endur sida iya muai pengelak diri udah la bepadah deh. Pia mega bala sida apai bala enggau apai kisan nya awak ke belelak dia. Bala sida pia deh ko. Nyadi nama ne chukup tujuh hari nya endur belelak. Nyadi ati orang ke endang sigi ka ngayau ka bebunuh lama nal tujuh hari nya. Lebih agi bala enggau kisan empu. Kebuah nya berasai lama ka bebalas ke orang ke udah mati laban sida nya dulu suba. Nya kebuah nya berasai lama. Nyadi ati orang ke bukai iya ke enda entu ka enda ninga rita kasau nya. Keput-keput meh dia. Jampat amat hari tu pia deh ko nya. Mat ngitung hari nganti hari baka nya nganti hari ke mati. Pia mereti laban kala ninga rita kasau enda alah laban. Nya nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke nganti hari ke chukup. Diatu kitai nyau pulai baru ngagai kasau sida serumah dia. Kenu ko maya nya lama enda kasau sida kasau tu udah lantang deh pengudah rumah sida ka dalah ke orang suba tang menda alah ka dalah sida bala tu enda alah laban ketegal bisi orang nulung meh nya. Nyamai sida berapa lama sida udah nyamai ngetat kediri. Nyadi sekali tu kenu ko cherita kasau bisi mimpi baru betemu enggau enturun. Nyadi enturun nya bejaku enggau kasau ukai gamal enturun meh gamal mensia. Tang meh sigi enturun ke nulung iya nya kasau. Nyadi. Ngering diri baru bala dek. Iya ke regas tegal kering. Baik besedia. Nyadi bisi utai ke ka nyadi baru baka ke udah ka datai ngagai kita kiya. Tang sekali tu kasau ukai baka ari nya mayuh orang tu. Endang sigi ka ngerap ka ngalah nemu ke rumah kita nya. Pia deh ko enturun nya. Tang taja baka nya kasau anang ga bangat irau semina enda tau enda delalai ke bala kita ke enda entu dapat. Bini indu indu nembiak enggau orang ke enda dapat lalai kita ke bukai kasau. Awak ke kita ke regas ja tinggal dia. Tang kita ke regah pan anang nganti ba rumah. Bisi ku madah baru ila anti sida datai. Nyadi dik ngemai bala dik besedia aku ngiring bala aku ngemai sida datai magang-magang. Kengka bala ke ka enggau aku. Pia deh ko enturun nya bejako enggau kasau dalam mimpi. Nyadi kenu ko cherita enda deh padah ke kemaya nya. Kasau dani lalu ingat ke mimpi nya. Hah mindai. Sangka tak badu, sangka tak jera. Amat enda jera meh sida tu di antu. Ka enda bebunuh bemunsuh enggai amat meda kitai tu. Pia deh ko kasau. Ila meh sida ensepe. Angka sida empai nemu kasau tu. Pia deh ko kasau nya. Sigi ditemu magang-magang sida nya. Udah tu ila. Enti temu rumah titih ke rumah ke ti bisi rari. Anang ninggal ke sekali. Jera sida iya. Iya digalau ditinggal ku nya agi ka datai baru enda jera agi ka mupuk. Pia ku kasau. Tang udah tu enda meri peluang sida iya sema ka didup ni ke ka nebai ngagai mulai ke empu ngagai rumah sida iya angka sida empai nemu kitai. Kumbai enda berani ga kitai mansang ngagai rumah sida iya. Pia ku kasau. Nya nyadi kenu ku cherita kasau ke dani tadi tawas hari iya pan lalu madah ngagai bala sida serumah iya utai ke nyadi dalam mimpi iya. Nyadi berengkah sida serumah udah kasau ke madah nya ngaga langkau arau endur nyimpan tauka ngelalaika bala Iya ke tuai-tuai nembiak enggau bala kini indu ba rumah sida iya. Ya. Gaga sida langkau tenemu langkau ba mai langkau belalai gaga ku nemu kitai bekeni bekeni gaya nya. Ukai gaga baka rumah nya. Enda entu kitai enti enda berati ke amat kumbai babah ngapa. Baka nya utai ke digaga sida udah disedia. Tang sida empai nganjung bala sida nya kin laban nganti ka Enturun nya bisi madah baru ngagai kasau orang nya datai ila nya baru sida nya tumbuh ta rari kin aja laban utai udah digaga dulu. Ha pia ko nya. Nyadi nama deh utai udah disedia ke magang ke engka utai ke patut engka tau bai kin bai kin ngambi ke bisi dempa lebuh maya sida ke belalai din pia deh. Ha utai nya udah disedia ke magang nyadi sida kasau udah senang ati nganti derumah laban Enti bisi munsuh datai bala iya enda sigi suruh ari kin magang. Nyadi sida iya aja ke diau dia. Pia deh ko. Ari nya kira bayak meh nya sigi temu enda ulih munsuh meh bala sida. Tang sida iya ke ngipa dia enda nemu ulih enggau enda benasip nya. Nya tang sida iya ngarap ke orang ke nulung kasau kasau nya deh bisi datai nulung meh baka ke udah. Nyadi nya ga utai ke dikarap kasau tu. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu sida kasau tu udah besedia ke utai ke baka nya. Diatu kitai nyu ngenang sida ke tujuh buah rumah begulai tu tadi begulai enggau rumah perada kenu ko iya ke ka ngenatai kediri ngagai rumah sida kasau. Udah chukup timpuh sida tu tujuh hari. Sida lalu merau mudik kenu ko. Nyadi maya sida ke mudik nya tadi. Dek nemu bala mayuh bala sida tu. Tak enda mukai-mukai kenu ko cherita. Bala orang ke debai Apai Kasau enggau Apai ba Kisan ukai Apai Kasau Apai Bala enggau Apai Kisan orang ke debai seduai nya tak karam perau. Nyadi perau Apai Bala enggau Apai Kisan enda nyadi perau Bala kitai Iban iya ke dibai seduai nya karam nyadi nama deh enda meh sida nya enggau mudik laban ke udah karam nyu ngidup kediri kenu ko cherita nya. Bendar sida nya ngidup kediri. Nyadi pia mega apai bala enggau apai kisan bendar ka ngiga sida nya tang menda temu laban ke nyu karam. Anyut meh nya enda nemu dini endur terengkah. Nya. Nasib meh nya enti agi idup pia deh. Nadai ku enggau meh. Nya. Iya ga nya ke engka bala kitai Iban ke dibai seduai iya. Semua nya karam magang-magang tang nyelai enda ga. Perau apai bala enggau apai kisan nya enda karam. Nya. Nyadi kenu ku cherita rumah Gelayan, rumah Kibong enggau rumah Ajup nadai enggau siko karam magang perau sida enti deh. Semina apai bala enggau apai kisan sida serumah iya ke baka suba. Nya aja ke agi bisi enggau. Nyadi bendar meh sida tu begiga, begiga ke orang rumah Gelayan, rumah Kibong enggau rumah Jup. Meda nya ke udah karam ngumba enda kengka bala kitai Iban ke dibai seduai apai bala enggau apai apai kisan nya. Tak karam magang-magang nama iya baka nya neh. Giga enda alah giga. Nyadi meda enda alah giga. Awak ke aja ka. Mayuh meh kitai tu pia deh. Begulai enggau orang ke rumah jenang, rumah galang, rumah pungi. Begulai enggau pia mega. Kengka ke agi bisi orang ke ba rumah perada. Nyadi rumah apai bala enggau rumah apai kisan agi bisi magang orang suba laban enda mati deh. Semina luput-luput aja enggau baru. Nyadi sida tu nyau mayuh meh becham begulai deh. Satu dua tiga empat lima enam buah rumah ga sida tu. Iya ke begulai nya. Nyadi nama sida iya lalu majak ngayuh perau. Ngai nyadi nikal laban angka sida tu nurun bepiring suba nya tu ngai nikal. Nyadi kenu ku cherita, iya menya udah semak enggau rumah sida Kasau, sida lalu ngetu endur pengetu sida suba. Kenu ko nya, ngetu dia. Nyadi nama deh, sida nya lalu bepadah ngagai bala ke baru enggau pia, aaa nya rumah sida. Iya ke ka dalah kitai enda jauh ari tu. Pia deh ko sida padah. Nyadi nadai nya bangat beleman deh mayuh ga kitai tu taja pebala mayuh enda nyadi mayuh enda enggau laban ke bisi penusah. Pia deh ko ulih nya rapi kitai aja. Pia deh ko apai bala enggau apai kisan tu madah ngagai sida ke dia. Nyadi leka kitai sida tu udah ngenatai kediri ba endur sida ke ngetu suba. Enti aku ngai ngetu dia udah alah ngetu dia. Biar ngiga pengetu bukai tang sida tu enda ka ngetu dia baru. Au diatu kitai nyau ngenang kasau da rumah. Nyadi kenu ko cherita tak baru lelap mata kasau lemai nya dia meh betemu baru enggau enturun nya kasau. Nyadi. Pegila asuh rari bala dek. Utai ke dipadah ka aku ngagai dek suba diatu nyu udah semak udah nganti ba langkau pemasuh. Nyadi tumu pagi ngasuh sida rari. Nyadi bala kita endang sigi iya ke tau dikandal tau dikarap awak ke dirumah dia tang baka suba anang anang nganti ba rumah. Tangga buai kita magang kita nganti sebelah tanah. Nyadi aku pia mega ngemai bala besedia. Ukai bala aku aja, mayuh bala bukai dibai aku. Kengka bala ke ka, semua kami ba kampung tu, kampung jerung tu. Deka ngau ka aku magang. Pia deh ko enturun nya. Nyadi nama deh, kasau lalu dani nemu nya mimpi iya. Tumu iya madah ngagai bala sida iya dia utai ke nyadi. Nyadi sida serumah dia pan tumu dasuh rari iya kena dapat nembiak enggau orang ketuai, enggau orang kino. Suah rari ngagai langkau ke udah disedia ke sida suba. Sida nya rari kin. Nyadi pia mega siang hari nya udah sida ke makai ngintu utai semua bala sida kasau lalu mai baum ngingkas ke semua tangga sida iya enda ngetu di rumah agi. Iya mari lemai semua di tanah magang-magang. Kenu ku cherita nya nadai nganti di rumah. Sekali tu nadai betan ke panjuk peti semua sida iya laban udah bisi. Orang ke dikarap bisi orang ke patut dibai sida iya, iya ke nulung kasau udah udah temu datai deh. Nyadi lebuh maya orang ke nulung kasau nya datai kenu ko cherita tak berasai lain dunya nya disepi sida kasau deh maya sida ke nurun ke tanah lemai nya. Nyu berasai piam deh. Nyadi tanah ba menua nya lain berasai lain asai iya nya bisi depan utai ke nyelai kelai baka nya. Tang kasau ulih ngasai ke bala nya udah bisi dia magang. Nyadi sekali tu ukai enturun aja ke datai nya enti nitih ke ko enturun ke nulung kasau nya. Kengka bala ke ba kampung nya sapa ke ka debai magang-magang ba kampung jerung nya. Dini enda. Ati sida kasau tu senang amat deh ninga jaku nya munyi nya. Nya nama deh sida iya udah ke ngipa dia semalam-malam kenu uhh selemai-lemai kenu ku cherita. Nganti munsuh ke datai munyi ke padah ke enturun nya. Tang mah nyau tengah malam empai ke bisi ninga utai memunyi. Tang laban nya endang sigi ukai maya orang ngalah ke rumah tengah malam. Maya orang ngalah ke rumah endang dini hari. Nyadi anti aja kenu ku cherita bala sida nya dia. Nyadi diatu kitai nyengunang bala sida ubung orang ke rumah Jenang, rumah Galang, rumah Pungi enggau bala ke ba rumah Perada kenu ko enggau bala rumah apai bala enggau apai Kisan nya iya ke ka ngenatai ke nempu pia nya udah berangkat sida iya laban chukup maya tu dini hari endur kitai ngalah ke rumah pia sida lalu mupuk. Bejalai sida iya ari endur ke suba enda ngena perau deh. Ingat kita endur sida dulu suba pengetu dulu suba. Ha ari nya sida iya bejalai enggai ngayuh ke perau kalu semak. Enggai ke nadai kena ngerari kediri enti perau danyut ke orang tauka dekaram ke orang deh. Ha nya kebuah sida iya enda jauh ninggal ke perau. Nya bala sida apai kisan apai bala bala sida ubung sida duyan udah berengkah bejalai. Jam kitai pan nyau berengkah ke madah umbas pia deka iya. Nyadi peninga cherita kasau ba tusun ke 29 leka ka aku ditu. Tusun ke 30 dinga kitai baru bekeni enda gaya sida tu ngelaban sida kasau ulih enda tu ila. Ingat kita, kitai Iban ke dipadah ke sida tu suba nadai enggau semina orang ke rumah apai kasau enggau apai kisan enggau apai bala aja enggau. Rumah rumah Gelayan, rumah Kibung enggau rumah Ajup nadai enggau ba karam. Idup kena sida nya karam nyadi ba tusun ka datai kitai ninga. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.